bukan main teman-teman ya, banyak banget pelupaannya nih kalau nggak pelan-pelan ini wih, bisa bahaya nih ya, nyangkut-nyangkut terus mata pisaunya teman-teman ya. Ini pelepah bekasnya teman-temannya, bekas penggantian sawit pokok sawit jantan sepertinya teman-teman ya, makanya berserak seperti ini teman-teman, nggak langsung disusun sama pemilik kebunnya karena mungkin udah terburu-buru juga kemarin itu ya, jadi nggak cepat nyusun, jadi dibiarkan aja berserak gini, jadi kita babatnya lumayan susah juga teman-teman ya. Sampai pegel tangan teman-teman ya, saking ini banyak kali pelepahnya, nggak disusun ini sama yang punya kebun ini. Yang punya kebun ini apa sih kok bisa seperti ini teman-teman ya. Ini padahal sawit tampaknya teman-teman masih mau berbuah ini kalau disuntik KB teman-teman. Disuntik KB pula. Kalau disuntik apa teman-teman, vitamin, ini masih mau berbuah, malah disisip tampaknya teman-teman ya. Oke teman-teman, karena kita udah capek juga ini, istirahat dulu teman-teman lah, dan mungkin sampai di sini dulu teman-teman ya. Berjumpa kita, karena nampaknya udah bingung otak kita mau ngomong apa lagi. Oke, sampai berjumpa kembali di channel Firman Ompong 389. Akhir kata, wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.